Belanyok kemangsa zanai koktuma bororo gwati jora phaike Yongla gobeng romi chalayo phiaba tabuke nok kuna tongnai Yongla Siprok no sudusi phioglia Kanchanpur amchaini Lokhi parawa Yongla Siprok chawi sakderoi tabuk sakhamnogo Kwlaijak Bwsai bihitei Bwsajak no kaisa chalemani bisingo Bwsajak khoroksa Thwikha tabuk Bwsaitei bihik Thwikitei wngoi sakhamnogo Kwlaijak khoroksa makunda sakhamnogo Thwikitei wngjakhani sawi manka Kanchanpur sakhamnogo Kwlaijak banirung riangni khuptei khanai di omang pliwo kau dah samai nung beta ke leyo nang kruk so chai mi nang masak thang ke masak tham nim sio ka ke Thwikha ta wo confirm ke thwim dong ha bale srai de sikhom de Thwikha ha hinde abo ke ni nim sa de macami thumi ek macami nang Yongla sproi ntoi bahai pho de cha nang masak tham chu de cha tere bin le cha ya de borok ke nang paran borok ke bro ni oki para kalangta ni mulak mape ha banirong ta bo thuinai ni mulak mapi ke pismaiti nim sai mulak mapi Romesh borok ke Yongla sprui chai lai mi yawo abo khen ma se Yongla sprui ntoi nang saha alumpi chai lai mi abo se tinio ke bodi khem pai to ha ta bungko rama rok chai sa tong ha hi sa tong ambo ek ta oke brangno Kanchanpur refer khen man bo 102 ambulance 10 bajan sio phai tong brang bo gari no nai singlai ma tong ambulance no ke ambulance phai ke brang Kanchanpur thangnai abo je thuinai ke Kanchanpur no thui tong ta aboro bo brang ke bo Kanchanpur tong ru nai abo thuino ke bu tui sabi phe nai ke jeng tham so ha